Kalau itu tandang selada. Kalau pulang tuh kan aja aneh. Insyaallah. Adidah. Waalaikumsalam. Jiko hati rusuh karajo kini mulai tagaduh. Panganala tabang mandanga kabakawan lah pulang. Ndak perlu sedih-sedih ledo kan dah? Tunda ledo, bah kecil udah tadi kan. Kalau pulang tulah jale. Jangan sampai lupa sama tanah lahir. Tapi kita tumbuh gadang, jom main layang. Cenragu awak bukan maling kundang. Sebab awak akan pulang karena minang. Kampung, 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 malah perindu jo mandekan duang. Insya Allah Ramadan di tahun iko bisa berkumpul bersama-sama. Dua jo kawan malah pesan jo salian cari toba bagi raso. Kami orang main kalintau, kami dana mudo-mudo Mantap. lah lari hidup di rantau. Ke kampung takkan aju. Nah, waduh cek gil. Apa tuh dah? Tinggi-tinggi tabang bangau. Tabang bangau sebenarnya bakasan. Mantap. Lah lari hidup di rantau, jangan lupa jo kampung halaman. Jangan sampai lupa sama tanah lahir. Sampai kita tumbuh gadang, jo main layang. Cenragu awak bukan maling kundang. Sebab awak akan pulang kerana minang. Oh, yo, ah, oh. Oh, yo, ah. Oh, yo, ah, oh. Oh, yo, ah. Dua kawan malam pesan jo saliang cari toba bagi raso. Kampung, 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 malah perindu jo mandekan dua. Insya Allah Ramadan di tahun iko bisa berkumpul bersama-sama. Dua jo kawan malah pesan jo salian cari toba bagi raso. Kampung, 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 malah perindu jo mandekan duang. Insya Allah Ramadan insya Allah bisa berkumpul bersama-sama. Dua jo kawan malah pesan jo